Merhaba arkadaşlar, Gizemler Güler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu çiçek buketlerinden yapacağız örgü. Anahtarlık olarak kullanılabilir, çanta çerme olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde ben daha önce yaptıklarımı göstereyim size. Şimdi sizinle farklı bir renk çalışacağız. İsterseniz bunları boyayabilirsiniz. Yani sadece beyaz yapıp mesela bunu turuncu, şeftali tonlarında falan yapabilirsiniz. Turuncu bir buket yapıp iç kısmını göz farıyla boyayabilirsiniz. Daha tatlı duracaktır. Bu şekilde arkadaşlar, hazırsanız malzemelerimize geçelim. Sonra da yapımına geçelim. Kenarıya koyalım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde ben öncelikle çiçeklerini hazırladım. Bu turuncu çiçeklerden yapmayı düşünüyorum. Şöyle beyaz bir ip kullanacağım. Bu fırfır kısmı için kullanacağız bunu. Hemen renk kodunu söyleyeyim size. Nako'nun Koton Lüxlerinden arkadaşlar bu ürünü. Renk kodu da şu şekilde şurada yazıyor. 97'ye 569 arkadaşlar. Çiçekler için turuncu kullanacağım. Onun da renk kodu yine Nako'nun Koton Lüxlerinden 97'ye 596. Şöyle açık mor kullanacağım. Ben buketi mordan yapacağım bu sefer. Buket kısmı mor olacak. Onun da renk kodu 97'ye 558. Ve şu yaprak kısımları içinde ben bu rengi çok beğeniyorum. Hatta Alize'nin en çok beğendiğim iplerinden birisi olabilir. Açık yeşil de değil, bu asker yeşili gibi de bir tonda. Renk kodu 29 arkadaşlar. Şu şekilde Alize'nin Cotton Gold'larından bu da. Hazırsanız yapımına da başlayalım. Önce şu kısmı yapalım. Gövde kısmını yapalım. Buket kısmını. Şu kısmı yapacağız şimdi arkadaşlar. Makas kullandım. Bir de ilmek belirleyici tığımı da hiç söylemedim. Onu da söyleyeyim. 2,20 milim tığ kullanıyorum arkadaşlar ben bunu örürken. 2 numarada kullanabilirsiniz eğer eliniz çok gevşekse. Başlayalım şimdi. Sihirli halka ile başlayacağım arkadaşlar yine. Parmağımın etrafında, orta parmağımın etrafında şöyle doluyorum. Ve tığımı içinden geçiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu benim sabitleme zincirim oluyor, sihirli halkayı. Şimdi içine 6 adet sık iğne yapacağım. Bu ilk yaptığım zinciri saymıyorum. Bunun haricinde 6 tane yapıyorum. Bu şekilde ikisinin içinden geçirdim. 1, ikisinin içinden geçirdim. 2, 3, 4, 5 ve 6 arkadaşlar. Şimdi sihirli halkamın bu uç kısmını çekiyorum. Ve halkamı bu şekilde kapatmış oluyorum. Yaptığım ilk sık iğnenin tepesine batıyorum. Bu ipimi de yukarıya alacağım. İçinde yürüteceğim bir tur. Ve içinden geçirip kapatıyorum. Bu bir kapatma işlemi arkadaşlar. Şimdi yanına geldim. Hemen yanındakine tekrar bakın bu ipimi tığımın üzerine koydum ki ilerletebileyim. Gizleyeceğim onu orada. Bir tane sık iğne yaptım. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şimdi burada ilk yaptığımız sık iğnenin içine ilmek belirleyici takalım. İlk yaptığımızın. Bu bizim belirleyici ilmeğimiz. Bunun etrafından ilerleyeceğiz. O belirleyici ilmeğimiz olacak arkadaşlar. Sıra sonunu başına ondan anlayacağız. Bütün ilmeklerimin içine 2 tane sık iğne yaparak arttırma işlemi yapıyorum şu anda. Hepsini arttırıyorum arkadaşlar. Kapama yaptığımız ilmeğe geldim şimdi. Toplam ikinci sırada 12 tane sık iğnemizin olması gerekiyor. İlmek belirleyicimi çıkarttım arkadaşlar. İpimi yürütmeyi bırakıyorum artık. Hemen onun olduğu yere bir tane sık iğne yapıyorum. Ve ilmek belirleyicimi tekrardan buraya takıyorum. Şimdi bir sık iğne bir arttırma yapacağız. Bir tane sık iğne yaptık. Yanına hemen bir tane arttırma yapıyorum. Bir tane sık iğne örüyorum. Yanına bir tane arttırma yapıyorum. Üçüncü sıradayız. Toplam 6 tane arttırma yapacağız ve 18 tane sık iğnemiz olacak. 12 taneydi. Bir tane sık iğne yapıyorum. Yanına hemen arttırmamı yapıyorum. Bir sık iğne. Bir tane arttırma. Bir sık iğne. Bir tane arttırma. Bir sık iğne ve sonuncuya da bir tane arttırmamı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ilmek belirleyicimi çıkarttım. Hemen onun olduğu noktaya tekrardan
Bir tane sık iğne yapacağım. İlmek belirleyicimi de yerine hemen takıyorum. Kaybolmasın diye. Şimdi arkadaşlar normalde bu sırada 2 sık iğne bir arttırma yapmamız gerekiyor. Biz bir tane sık iğne yaptık. Hemen arttırmamızı yapacağız. Yanına yuvarlak olması için yapıyorum bu işlemi. Yanına 2 tane sık iğne yapıyorum. Ve kalanlarını 2 sık iğne bir arttırma şeklinde öreceğim. Sıra sonuna kadar. Sıra sonunda bir tane sık iğnem kalacak arttırmadan sonra. Onu da sık iğne olarak öreceğim. Şimdi 2 tane sık iğne örelim. Bu sırayı beraber örelim. Hemen yanına bir tane arttırma yapıyorum. 1, 2, yanına arttırma yapıyorum. 1, 2, yanına arttırma yapıyorum. Bu sırada 24 tane sık iğnemiz olacak sıra sonunda. 4. sıradayız. 2 tane ördüm, bir tane arttırıyorum. Bakın sonunda bir tane sık iğnem kaldı. Onu da sık iğne olarak örüyorum arkadaşlar. İlmek belirleyicimi çıkartıyorum ve tekrardan oraya bir sık iğne örüp tekrar yerine takıyorum hemen. Şimdi bu sırada 3 sık iğne bir arttırma yapacağız. Birinciyi örmüştük. 2, 3. 3 sık iğne örüyorum ve bir tane arttırma işlemi yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar örüp gelelim. Örüp geldim arkadaşlar. Şu an toplam 30 tane sık iğnemiz oluştu bu sıranın sonunda. Şu an 5. sırayı bitirdik. 6'ya başlıyoruz. Şimdi bir tane sık iğnemi ördüm. İlmek belirleyicimi de yerine taktım. Şimdi arkadaşlar bu sırada 2 tane sık iğneyi örüp hemen bir tane arttırma yapıyoruz. Sonra 4 tane sık iğne örüp bir arttırma yapacağız. 2, 3, 4. Bir tane arttırıyorum. Toplam 36 tane sık iğnemiz olacak sıra sonunda. 1, 2, 3, 4. 4 tane örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Şimdi 1, 2, 3 ve 4. Bir tane arttırıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane arttırıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir tane arttırıyorum. En sonda 2 tane sık iğnemin kalması gerekiyor. Sonuncu 6. arttırmamı yaptıktan sonra sıra sonuna 2 tane sık iğnem kalıyor ve sıra sonuna kadar onları da ördüm. Sıra sonuna geldim. Şimdi ilmek belirleyicimi çıkartıyorum arkadaşlar. Şimdi bu sırada artık 36 tane sık iğnemiz var ve 7. sıraya başlıyoruz. Bu sırada arttırma eksiltme yapmayacağım ama bütün ilmeklerimi blue şeklinde öreceğim. Onu nasıl yapıyoruz göstereyim hemen. Bakın arkadaşlar, ilmeklerin 2 tane tarafı var, gözüküyor bu şekilde. Hemen ilk gelen ilmeğin sadece arka kısmını alıyorum. Arka loblarını alarak bu şekilde öreceğim. Ön kısımları kalacak arkadaşlar. Şimdi bir tane ördüm. Bunu hemen buraya ilmek belirleyicimizle takalım. Bütün sık iğnelerin hepsinin sadece arka kısımlarını alacağım. Bakın. Şu kısımlarını alıyorum. Ön kısımlarını bırakıyorum. Şu öndeki kısımları bırakıyorum. Şu arkadaki kısımları alacağım. Arttırma eksiltme yapmadan 7. sırada hepsini 36 tane sık iğnemiz var. Hepsini blue şeklinde örüyoruz. Bunun ismi blue örgü arkadaşlar. Sadece arkalarını alarak örmek. Ön kısımlarını alarak örseydim blue şekilde örecektim. Fırfırı ön kısımlarına yapacağız. İlmekleri o şekilde o yüzden bırakıyorum. Fırfır kısmında öyle öreceğiz. Onları öreceğiz. Onları alarak öreceğiz. Blue şekilde örmüş olacağız. Şu anda blue örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar öreceğiz bunları. Bakın sadece arka kısımlarını alıyorum. Sıra sonuna kadar yapacağım bu işlemi. Hala 36 tane sık iğne var. Hiçbir şekilde arttırma eksiltme yapmıyorum. Bu buketin üst kısmı arkadaşlar. Şimdi yan kısmını örüyoruz biz. Yan kısmına geçtik. Üstünü bitirmiş olduk. Blue örmemizin sebeplerinden biri bu. Aşağı doğru ilerlemesini sağlayacak. Evet, sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Onu da örelim son ilmekleri.
Şimdi arttırma eksiltme yapmadan 5 tur boyunca 36 tane sık iğnemizi örmemiz gerekiyor. Şimdi şu ilmek belirleyicimi çıkarttım. Onun olduğu yere bir tane sık iğne yaptım. Bakın artık iki kısmını da alarak yapacağım. Blue örme işini bıraktık. Bakın ilmeklerin şu iki kısımlarını da alarak örmeye devam edeceğim. Normal sık iğneler yapacağım. 5 tur boyunca 36 tane sık iğnemizi örüp gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar 36 tane sık iğnemi 5 tur artırma eksiltme yapmadan örüp geldim. Şöyle bir görüntü oldu. Şimdi burada hemen ilmek belirleyicimi çıkarttım. Bir tane sık iğne ördüm ve tekrar onu yerine takıyorum. Şimdi 2 tane sık iğne öreceğim. Bir tane eksiltme yapacağım. Toplam 2 sık iğne ördüm. Ve bir tane eksiltme yapıyorum. Bakın eksiltmelerimi ilmeklerin sadece ön kısımlarını alıyorum. İkisinin. Birlikte çıkartıyorum. Bu şekilde. Şimdi 4 tane sık iğne örüyorum. 2, 3 ve 4. 4 tane sık iğne örüp hemen bir tane daha eksiltme yapıyorum yanına. Şimdi 4 sık iğne bir eksiltme yapacağım. 2, 3 ve 4. Bir tane daha eksiltelim. Ay, eksiltemedim. Ön kısımlarını alıyorum, sadece eksiltiyorum. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. Ay, kamera sallandı. Eksiltmelerimi yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi bir tane daha eksiltmemi yapıyorum. Bu sonuncu eksiltmem. 6 tane eksiltme yapacağız toplamda. Tekrardan 1 ve 2. Kalan son 2 ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. İlmek belirleyicimi çıkarttım. Yerine hemen bir tane sık iğne ördüm. Şimdi tekrardan yerine takıyorum ilmek belirleyicimi. 3 sık iğne bir eksiltme yapacağız arkadaşlar bu sırada. İlkini yapalım, sonra sıra sonuna kadar örüp gelelim. 2, 3. Bir tane de eksiltme yapıyorum şimdi. Bu şekilde sıra sonuna kadar 3 sık iğne bir eksiltme yaparak örüp gelelim. Sıra sonunda 24 tane sık iğnemizin kalması gerekiyor. Sıra sonuna kadar örüp geldim arkadaşlar. Şimdi ilmek belirleyicimi çıkartıyorum. Şu anda 24 tane sık iğnemiz var. 14. sırayı bitirdik. Şimdi 15. sıraya başlıyoruz. Bu sırada 12 tane eksiltme yapacağım. 24 tane olan sık iğnemi 12'ye düşüreceğim. Yani direkt eksiltmeyle başlıyorum arkadaşlar bu sıraya da. Bu şekilde alıyorum ve hemen eksiltiyorum. Yine buraya ilk yaptığım eksiltmenin içine ilmek belirleyicimi takıyorum ben, yerini kaybetmemek için. Şimdi bütün ilmeklerimi eksilteceğim. Toplam 12 tane eksiltme yapacağım. Sıra sonuna kadar hepsini eksiltiyorum arkadaşlar. Bu şekilde eksiltelim. Bu eksiltmeyi yapınca doldurma işlemine de başlayabiliriz ufaktan. Diğer eksiltmede de başlayabiliriz gerçi. Bakayım şöyle bir. Bir tane daha eksilteceğim şimdi. Sıra sonuna kadar gelmeden şurada birazcık doldurma işlemini yapacağım. Az kısmı çok kapansın istemiyorum çünkü. Şöyle elyafım var arkadaşlar benim. Oyuncak elyafı bu. Boncuk elyaf da kullanabilirsiniz. İstediğiniz elyaf türü olur yani. Dolduracağız bu şekilde bu deliğin içinden. Tamamdır arkadaşlar. Bu kadar doldurmanız yeterli olacaktır. Çok aşırı gevşek bırakmadım bakın. Şimdi eksiltmelerime kaldığım yerden devam ediyorum. Sıra sonuna kadar. Sonuncu eksiltmemi de yaptım. Şimdi ilmek belirleyicimi çıkartacağım. Tekrar eksiltme yapacağım bu turda da sadece.
6 tane eksiltme yapacağım arkadaşlar. Sayarak ilerleyeceğim artık. İlmek belirleyicimi takmıyorum bu şeyde, bu sırada. Birinci eksiltme. İkinci eksiltme. Üçüncü. Bir tık zorluyor şuraları açık olduğu için. Dolu olduğu için. Dördüncü. Beşinci. Ve altıncı eksiltme arkadaşlar. Son eksiltmemizi de yapalım. Şimdi bakın 6. eksiltmeyi yaptım. Kapama işlemi falan yapmıyorum. Direkt 1 ve 2 adet zincir çektim buraya. Şimdi tığımın etrafında doluyorum. Önce ipimi tığımın etrafında doladım. Aynı yere 3 tane ikili trabzan yapacağım. Bakın şu zincir çektiğim kısım var ya, son yaptığım kapamanın üstüne zincir çekmiştim. O kapama boşluğunun içine yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 2 defa da çıkmış oluyorum. 3 tane yapacağım. 2 oldu. 3. Tekrardan geliyorum. Bu sefer yan tarafa. Toplam 6 tane olmuş olan boşluğumuz şimdi 18 tane olacak. Bir tane daha yapalım. 3. Hepsini yapıyorum arkadaşlar bu işlemi. Birlikte yapalım buraya. Aynı yuvanın içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Buketin uç kısmı olacak arkadaşlar bu. 2 oldu. Sıra sonuna geldiğimizde sayacağız kaç tane ise. 18 adet olması gerekiyor. 2 ve 3. Bakalım, şurada bir tane daha boşluk var. Ona da batalım. 1 2, bu da 3 arkadaşlar. Şimdi ipimi şöyle çekiyorum. Şurayı sayalım beraber. 2 4 6 8 10 12 14 16 ve 18 arkadaşlar. Tamamdır. 18 tane ikili trabzanım oluştu. Şimdi ilk ikili trabzan yerine hemen başına battım ve burada ilmek kaydırma yaptım. İçinden geçirdim yani. Şimdi arkadaşlar diğer sıramıza geçiyorum. Bu sırada 18 tane sık iğneyi 3 tur boyunca arttırma eksiltme yapmadan öreceğiz. Hemen bakın, kapama yaptığım yerin yanına batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Buraya ilmek belirleyici takacağım. Bu benim çünkü ilk başlangıç ilmeğim oluyor. Bu şekilde, ama sayarak da ilerleyebilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar arttırma eksiltme yapmadan öreceğiz. Toplam 3 tur boyunca 18 tane sık iğneyi örüp gelelim. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna geldik. Bakın 18 tane yapmış oldum. Şöyle bir tane zincir çekiyorum ve şöyle ipimizi burada keseceğiz artık. Kestim. Şimdi bunu burada böyle çıkıntı gibi duruyor. Gözükmemesi için saklayacağım. Şöyle kendime doğru alıyorum. Şu iç kısımlardan şöyle batıyorum. Bakın, hemen şuna da batalım. Böyle sanki dikiş dikermiş gibi bunu buradan geçireceğim şimdi. Aldım ipimi de bunun içinden geçiriyorum bu şekilde. Şöyle elimle de gerdirdim. Saklamış olduğum ipimi ve iç kısmında kalmış oldu. Şöyle bakın, temiz bir görüntü oluşturduk. Bu şekilde. Şimdi bu fırfır kısmını yapmaya başlayacağım ben. Şöyle bez ipimi aldım elime. Tığımın etrafında doluyorum ve bir tane dolayamadım. Şöyle tığımın etrafında doladım ve bir tane zincir çektim ve bunu buraya sıkıştırdım, sabitledim. Bu benim ilmeğim oluyor arkadaşlar. İlmek bu şekilde hazırlanıyor. Şimdi şurada şöyle geleyim. Blue şekilde ördüğümüz ilmekler vardı. Bunlar da flu kısımları, yani ön kısımları. Biz arkalarını örmüştük tek. Şu yukarıdaki, bakın bir aşağıda var. Bir de yukarıda, şunlar bir sıra alt üst gibi gözüküyor. Bu kısma batıyorum. Yukarıdakine batıyorum yani. Ve bir tane zincir yapıyorum.
içine bir tane sık iğne yapacağım. Şimdi aşağıya indim arkadaşlar. Şurada önüme gelen bütün şu çizgi şeklinde gördüğünüz yerlere sık iğne yapacağım. 36 adet toplam. Şimdi bakın şu ipimi de tığımın üzerine koydum ve yürüteceğim burada. Bu şekilde sıra sonuna kadar 36 tane sık iğneyi öreceğiz arkadaşlar. Herhangi bir arttırma eksiltme işlemi yapmıyorum bu sırada. Hepsini tek gördüğüm o ilmeklerin içine batıyorum. Şu ipten bu ipi bitirene kadar saklayacağım bu arada ben. Tamamdır. Şimdi bu şekilde hepsine batıp sık iğnelerimi yapacağım. Sıra sonuna kadar birlikte yapalım. Toplam 36 tane sık iğnemiz var arkadaşlar. Kafanız karışmasın diye sizinle örmek istedim bu kısmı. Biraz uzun olabilir ama hızlandırabilirsiniz isterseniz, anladıysanız burayı. Sadece ön kısımlarını alıp sık iğneler yapıyorum. Toplam 36 tane sık iğne yapacağım. Çünkü 36 tane ilmeğimiz vardı blue şekilde örmüş olduğumuz. Bence çok basit ve çok kolay bir tarif bu. Ama çok da şık duruyor. Hediye etmek için de mükemmel bir ürün. Özellikle anneler günde yaklaşırken. Evet, sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Bakın şimdi. Sonuncuyu da ördüm. Şimdi şuradaki ilk olan sık iğnenin, yaptığımız beyaz sık iğnenin içine batıyorum. Ve kapatma işlemini yapıyorum. 1, 2. 2 tane zincir çektim. Tığımın başını doladım arkadaşlar. Şimdi burada bir blue vardı, bir flu vardı biliyorsunuz ilmeklerimizin. Şimdi ben burada öndeki kısmını, yani blue kısmına batacağım. Bu zincir çektiğim kısım var ya, o ilmeğin blue kısmına batacağım. Arka kısmı oluyor. Buraya 2 tane, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi şurada daha net anlayacaksınız. Bakın şimdi. Şu kısma geldim arkadaşlar. Tığımın başını doladım. Bakın ilmeğin 2 tane kısmı var, görüyorsunuz. Ben sadece şuradaki kısmını alıyorum bu sefer. Benden yanında olan kısmını, yani ön kısmını aldım. Buraya 3 tane ikili trabzan yapacağım. Diğer ilmeğin de arka kısmını alacağım. Bir ön bir arka alarak ilerleyeceğiz yani. Bu şeyde, sırada. Şimdi toplam 3 tane yaptım ya. Tığımın başını doladım. Bu sefer gelen diğer ilmeğin sadece arka kısmını alıyorum. Buraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Tekrar tığımın başını doluyorum. Bu sefer ön kısmına batıyorum. Buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar buraya geliyorum. Bu sefer arka kısmına batıyorum. Bir ön bir arka şeklinde ilerliyorum burada. Buraya da batalım. Bir ön batıyorum, bir arka batıyorum. 3 tane de ikili trabzan yapıyorum aynı yerin içine. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar anladıysanız eğer, sıra sonuna kadar bu kısmı örüp gelelim arkadaşlar. Aynen bu şekilde devam edeceğiz. Başka hiçbir işlem yok. Biraz uzun sürecek, video uzamasın diye şu anda kısaltıyorum. Bir bu tarafa batıyorum, bir bu tarafa batıyorum. Bakın, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Bir arka, bir ön, bir arka, bir ön şeklinde sıra sonuna kadar örüp gelelim arkadaşlar. Her yuvanın içine de 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde gözüküyor artık. Sıramın sonuna geldim ben de. Şurada yaptığımız ilk ikili trabzanın tepesine batıp kapatma işlemi yapıp bir tane zincir çekiyorum. İpimi buradan kesiyorum arkadaşlar. Şöyle burayı da sıktım şeklinde veriyorum her yerin.
Zaten kendiliğinden şekil alıyor ama bazı noktalarda bozukluk olabilir. Onları da elimizde bu şekilde düzeltiyoruz. Şöyle gözüküyor. Şimdi tığımızdan şu ipimizi saklamamız lazım. Şöyle şu aşağılardan geçireceğim ben. Ve bir tane de bağlama işlemi yapacağım. Şurada içinden geçirdim. Şu alt noktalara götürüyorum. Şurada kesebilirim arkadaşlar. Dip kısmından temiz bir görüntü oluştu. Elimle tekrar bozulan kısımları düzeltiyorum. Şu orta kısmını da şöyle bastırıyorum ki daha düz dursun. Şimdi çiçek kısmına geçebiliriz. Ben şöyle hazırlamıştım daha önce zaten. Toplam 8 tane çiçek kullanacağım ama 7 tane de yeterli oluyor arkadaşlar. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapın. Ben daha dolu sevdiğim için, yani böyle daha hoş duruyor, bakın. Daha tok duruyor. Sıkıştırarak yapmayı seviyorum. Şey yapmadık ya. Şu uç kısmını, kurdele kısmını yapmadık. Onu yapalım, onu da göstereyim size. Zincir çekeceğiz arkadaşlar. Beraber sayarak çekebiliriz. Şimdi şöyle şunu da göstermem lazım burada. Tek taraflı istiyorsanız bakın, bu tekli. Bu da ikili arkadaşlar. Hangisi daha güzel geliyorsa gözünüze, ona göre çekin zincirinizi. Ben şimdi tekli yapacağım. Tek taraflı yapacağım yani. Şimdi ipimi aldım. Tığımın etrafında doladım. Bir tane belirleyici zincir çektim ve bunu buraya sıkılaştırdım. İttirdim yani. Sabitlemiş oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ve 25. 25 tane çektim arkadaşlar. Şöyle birazcık bunu uzun bırakacağım. Şöyle bir bakalım denk gelecek mi? Ben göz kararı çekmiştim bu arada. O yüzden şimdi size sayı vermekte zorlanıyorum. 3-5 tane daha çeksek daha iyi olacak gibi. 5 adet daha zincir çektikten sonra kopartabiliriz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane daha çekiyorum. Toplam 6, yani toplam 31 tane zincir çektim ve koparttım. Şöyle duruyor. Şimdi bunu buraya takalım artık. Şöyle. Şunları da saklamayı göstereyim. Şu uç kısımlarını şuradan arkadaşlar bakın batıyorum ben. Şöyle bir buradan batıyorum. 2 tane yerden batmamız yeterli olacaktır. Şöyle battım. Ve çekiyorum. Şöyle elimle de düzelteceğim şimdi. Şuradan da keseceğim ben bunu. Aynı işlemi buraya da yapacağım. Şuradan batıyorum. 3-4 tane yerden battım. Ve çıkartıyorum direkt. Birazcık da çekiştiriyorum. Buradan da kesiyorum. Tamamdır. Şimdi bunu buraya bağlayacağım. Siz daha uzun da yapabilirsiniz burada. Burayı sıkıyorum arkadaşlar. Normal bağladım. Şimdi şurası biraz uzun, birisi biraz kısa kalması gerekiyor. Bu uzun kısmı şöyle sıkıyorum. Şuradan da düzeltiyorum. Şöyle sıkıştıra sıkıştıra. Tek taraflı bir kurdele yapmış oluyorum. Buraya bu şekilde duruyor. Şöyle gözükecek. Şimdi çiçek ve yaprak kısımlarına geçebiliriz. Önce çiçeği göstereyim ben size. Şöyle turuncu ipimle yapmıştım ben çiçekleri. İstediğiniz her renk yapabilirsiniz. Şöyle net gözüksün. Bir tane zincir yaptım. Tığımın etrafına doladım ve bunu kapattım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet zincir çekiyorum. Şimdi bakın, bir tane zincirimi atladım. Yanındakine hemen bir tane sık iğne yaptım. Tekrar geliyorum. Onun yanındakine
Yani dördüncü oluyor şu aşağıdan saydığınızda. 2 tane sık iğne yapıyorum aynı yere. Bunun yanındakine 3 tane sık iğne yapacağım. Aynı yere yapıyorum bunu. 1, 2 ve 3. Kalan 2 tane zincirim var. Onların da içine 3'er tane sık iğne yapacağım. Toplam 6 tane sık iğne yapmış olacağım. 2, 3. Buna da aynı şekilde 3 tane sık iğnemi yapıyorum yine. 2 ve 3. Şimdi sonda bir tane de zincir çekiyorum. Kesiyorum arkadaşlar. Çok uzun kesmenize gerek yok. Ve iki ucu birbirine bağlıyorum. 2 tane bağlayabilirsiniz. İsterseniz tek de kalabilir. Ama açılma falan olmasın diye ben 2 tane bağlıyorum. Dip kısmından da kesiyorum arkadaşlar bunları. Şimdi bunu bu iç kısmından ilk yaptığımız yerden şöyle katlayıp elimle doluyorum ve birazcık şekil vermiş oluyorum. Bu şekilde gözüküyor. Bir tanesi hazır. Bundan toplam 8 tane yaptım ben. Birini gösterdim size. Şimdi yaprak kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi orta parmağımın etrafına doladım ve bir tane sihirli halka yapacağım. Şurada bir tane sabitleme zincirimi çekiyorum önce. İçine 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve şöyle 3. Şimdi sihirli halkamı kapatıyorum. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum. Ve burayı kapatıyorum arkadaşlar. İçinden geçirip kapattım. 1, 2 ve 3. 3 tane zincir çektim. İlkine bir tane sık iğne yapıyorum. Tığımın etrafında doladım. Sonuncuya da ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. 1, 2. Bakın şimdi şöyle bir şey gözükmeye başladı, oluştu. Hemen yanda gördüğüm, bakın yanda gördüğüm ilmeğin içine ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrardan 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bir tanesini atlıyorum. Yanına geliyorum. Sık iğne yapıyorum. Tekrar onun yanındakine son yaptığıma hemen ikili trabzan yapıyorum. Ve gördüğüm şuradaki boşluktakine ilmeğe batıp sihirli halkanın taban kısmındakine kapatma işlemi yapıyorum. 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Bir zincir atlıyorum. Yanına geliyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum burada. Tığımın başını doluyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve buraya artık yanda gördüğüm kısma da kapatma işlemi yapıyorum. Şurayı kaydırayım. Şöyle bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımı ipimi kesiyorum. Şöyle tığımı da alacağım. Şimdi bunu arkaya getireceğim. Şuradan şu ipimin yanına getirmeye çalışacağım şimdi. Rastgele arkadaşlar bu arada. Hemen batıyorum. Ve şu arkaya çıkartıyorum bu ipi. Şimdi buradan bağlayacağım bunu iki tur. 1 ve 2. İpimi de keseceğim. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar bu işlemde. Eğer isterseniz şunu göstereyim hemen size burada ben. Şöyle anahtarlık aparatlarından alıp şu kısımlarına takarak bunu anahtarlık olarak satabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum. Anahtarlık olarak satıyorum bunları. Şöyle üçgen aparatları da var. Benim anahtarlıklarım şu şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle üçgenler var. Bunu hemen şurada bir tanesini de göstermek istiyorum size. Şuradan takıyoruz. Bakın uç kısmından taktım. İstediğiniz herhangi bir yerden takabilirsiniz bu arada. Ben şöyle yan dursun istiyorum. Anahtarlık aparatımı da buradan geçiriyorum. Ve bunu buraya sıkıştırıyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle biraz yan yapıp kapatırsanız, bunu penseyle yaparsanız daha güzel oluyor. Daha sağlam olur. Ben şimdi burada size göstermek için yapıyorum. Sonra düzelteceğim bunu tabii ki. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Çok güzel bence gerçekten. Şimdi arkadaşlar
bunları yapıştıralım. Benim de silikon tabancam ısınsın. Yapıştıracağız sonra. Şöyle bir silikon tabancam var. Önce şunu yapıştırmayı göstereyim. Şu çiçeğin önce şu iç kısmına ben çok az silikon sıkıyorum. Şimdi birazcık tam ısınmadığı için silikon tabancam şöyle şeyler kalmış oluyor ama tam ısındığında bunlar kalmayacak. Çok az sıktığınızda olacak çünkü. Sıktım. Hemen çiçeğimin şu orta kısmına, yaprağımın sıktım. Çiçeğin altına da sıkabilirsiniz. Ve şöyle yapıştırdım birbirine. Şu şekilde duruyor. Bakın oluştu. Çok da tatlı durdu. Şimdi bunları alıyorum ortalara. En ortasından başlayarak hepsini yapıştıracağım şimdi. Ortasına sıktım. Bunu da aldım. Hemen yapıştırdım. Şimdi devam edeceğim. Hatta şunu şurasını da birazcık yapıştırmak istedim. Şuraya sıktım arkadaşlar. Bir tane çiçek aldım. Ve yapıştırdım. Şunları da temizleyeceğiz en son. Buraya bir çiçek, buraya bir çiçek, buraya bir çiçek gelecek. 3 tane sıktım. Şuraya bir tane çiçek geldi. Şuraya bir çiçek. Şuraya da bir çiçek gelecek şekilde yapıştırdım. Şöyle sağlam olsun. 2, 3. Toplam 3 tane daha yapıştıracağım şimdi. Şu ikinci. Şuraya da. Evet. Bence çok güzel oldu. Ben zaten morla turuncunun uyumunu çok severim. Tamamdır arkadaşlar, bu şekilde. Buketimiz hazır. Dediğim gibi bu şekilde aparatla takarak kullanabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.